Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, comme il est prévu aujourd'hui, on va voir l'amortissement dégressif. Donc on va continuer notre processus de formation sur les travaux d'inventaire. Donc les séances précédentes, on a vu ensemble la définition de l'amortissement. Aussi on a vu les écritures comptables de l'amortissement et la session les immobilisations et ses écritures comptables. Donc aujourd'hui, on va entamer l'amortissement dégressif. Donc premièrement, voici notre plan. Tout d'abord, on va voir qu'est-ce qui dit la loi sur l'amortissement dégressif, l'ordre d'amortissement, la logique d'amortissement, l'amortissement cumulé, enfin valeur nette d'amortissement. Et par la suite, on va acheminer par deux cas pratiques. Le premier cas, c'est une immobilisation acquise au début de l'exercice. Deuxième cas, immobilisation acquise en cours de l'exercice. Donc la loi de finances pour 1994 a institué sur option le système de l'amortissement dégressif pour les équipements acquis à compter de 1/1/1994. Donc je nous dis que l'amortissement dégressif n'est pas obligatoire, sur option. Selon cette méthode, la dépréciation est plus importante dans les premières années. Donc, je vous par rapport à l'amortissement constant, donc l'amortissement dégressif amortit de manière accélérée que l'amortissement constant. Le calcul de l'annuité s'effectue en appliquant taux dégressif, donc taux dégressif, à la valeur d'origine pour la première annuité et la valeur résiduelle par la suite on parle de la VNA et la VNA pour les autres années. Sont exclus de la pratique du système dégressif les éléments en valeur, donc l'amortissement dégressif, les constructions et les voitures personnelles. On passe maintenant au taux d'amortissement. Donc le taux d'amortissement dégressif, le calcul dialo ou donc taux dégressif égale taux constant fois le coefficient. Je voulais monsieur le coefficient, donc le coefficient ça dépend à la durée de vie de l'immobilisation. Il y a une immobilisation, la durée de vie est entre 3 et 4 ans, on applique un coefficient de 1,5. S'il est inclus entre 5 et 6, donc on applique un coefficient de 2. S'il est plus de 6 ans, on applique un coefficient de 3%. Donc j'ai un exemple ici. Donc un matériel transport durée de vie de 5 ans. Le temps constant, la formule est 100 sur 1, donc 100 sur 5 il y a 20 ans. Donc pour appliquer le taux dégressif, donc le coefficient. Donc on dit 5 ans, on a 5, entre 5 et 6, donc le coefficient est 2. Donc le taux dégressif fois 20% fois 2, il y a 40%. C'est clair? D'abord, un petit peu l'annuité d'amortissement. L'annuité, c'est dotation, باش نكونوا فاهمين. هي dotation d'amortissement. La formule ديالك كيما تشوفوا هي la VNA début l'exercice fois le taux dégressif. نقدر العام الاول la valeur d'origine fois taux dégressif, ولكن العام الثاني والثالث والرابع والخامس les années suivantes تنديروا la VNA. C'est clair. بالنسبه l'amortissement cumulé اللي هو ال cumul d'amortissement اللي هو ال cumul تاع les dotations, pour le calculer vous êtes obligé d'établir le plan d'amortissement dégressif. Mais par la suite, là, vous avez maîtrisé l'amortissement dégressif, pas la peine d'établir un plan d'amortissement. Donc, et attention à ne pas utiliser la formule d'amortissement constant. Donc, la formule هذه ما تنطبقوهاش في dégressif. ضروري خاصك دير الطابلو. علاش؟ حيت ما تخدمش la valeur d'origine، تخدم ديما ب la VNA. دابا la VNA كيفاش نحسب la VNA؟ عندنا deux formules في ال tableau. Soit تديري la valeur d'origine، تبقى ديما خدام ب la valeur d'origine ديما. Soit la valeur d'origine دابا بحال دابا la VNA ديال n، la valeur d'origine moins ال cumul d'amortissement ديال n. الا كشف la VNA تاع n plus 1، donc دير égale la VNA plus n plus 1 égale la valeur d'origine moins ال cumul d'amortissement ديال n plus 1. متفقين؟ و la VNA de n égale la VNA في نفس السطر، هي la VNA début d'exercice moins l'annuité n. Donc دابا غنشوفو cas باش نفهمو هادشي ensemble. Donc عندي واحد ال plan d'amortissement dégressif، عندي un cas immobilisation acquise au début de l'exercice. شنو معنيتها؟ شريتها في الاول ديال العام ديالي. Donc voici l'exemple. عندي une installation technique, machine XM, date de mise en service هو le 2 1, donc في الاول ديال العام. La valeur d'origine هو 120 000 dirhams. Le mode d'amortissement عندي dégressif. Donc la durée عندي 5 ans. Donc 5 ans, 100 sur 5 هي 20. 20 fois 2 هو taux dégressif égal 40%. Donc بالنسبه للطابلو ديالي ديما تيكون بحال هكا تنرسموه ديما: la période, la VNA début, taux retenu. Donc taux retenu هو taux اللي غنخدمو به, annuité, amortissement cumulé, la VNA fin période, taux dégressif, taux constant. Donc تنرسم هاد السطر هذا بعدا الاول تنكتبو كامل من بعد تندير les années هنايا. Donc عندي هنا 5 ans, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015. من بعد تنجي تنعمر هاد جوج طابلوات هما الاولين هاد جوج deux colonnes هما الاولين تنعمر. Donc taux dégressif تنديرو في العوام كاملين. Donc عوام كامل تندير taux dégressif 40 40%. ولكن في taux constant تندير بحال دابا عندي واحد صغيره ها هي عندي هنا واحد صغيره. Taux constant هو 100 على 5. Donc ديك 5 منين جا هي شحال من عام باقي عندي. Donc 100 على 5 هي 20 2. Donc شحال من عام باقي عندي؟ دوزت العام الاول 2011 بقاو عندي 4. Donc 100 على 5 ناقص 1 هي 25%. Ainsi de suite نكمل الطابلو بحال دابا هنا. Donc بقى عندي غير عام واحد عام الاول انا في العام الاخر هي 100 100 على 1 هي 100%. C'est clair. Donc ملي تندير هادو تنجي هنايا taux retenu. شنو تيقول لي la règle؟ هاي la règle: le taux retenu est le taux dégressif jusqu'à ce dernier devient inférieur au taux constant. شنو قال لك هنا؟ قال لك تناخد ديما ال taux dégressif ولكن une fois تيكون عندي هنايا le taux dégressif كبر من le taux صغر من le taux constant تناخد le taux constant. ديما تناخد الكبير. C'est clair. ديما تناخد شنو هو الكبير. بحال دابا العام الاول عندي هنا شكون الكبير عندي؟ واش هادي ولا هادي؟ Donc dégressif هو الكبير هنا ال dégressif هو الكبير هنا ال dégressif هو الكبير. Donc ها هما اللي خدام بهم هنا في الثلاثه هادي. هنا لا ال constant عندي هو الكبير هو 50% 100%. Donc خدمت هنا بال constant وهنا بال constant. C'est clair. Donc تنجي الطابلو ديال 120 000 درهم fois 40% غتعطيني 48 000 درهم. L'amortissement cumulé déjà شفنا كيفاش نحسبوه. Donc هي 40 000 درهم. La VNA قلت لكم soit تدير 120 000 درهم moins l'annuité, 120 000 درهم moins l'amortissement cumulé ولا تدير VNA moins l'annuité بحال اللي بغيتي ما كاين حتى مشكل في العام الاول. بالنسبه لل deuxième année شنو تندير؟ تنشد la VNA fin هي اللي تولي عندي هنايا ما تنبقاش خدام la valeur d'origine ماشي بحال ال constant. هذا هو ال dégressif هذا هو الفرق بينه وبينه. تنضربها fois 40% تعطيني 28 000 درهم. L'amortissement cumulé هي 48 000 درهم plus 28 000 درهم غتعطيني 76 000 درهم 800. بالنسبه la VNA fin قلت لكم كاين جوج ديال الطرق. هاي جوج ديال الطرق اللي شفنا قبيله جوج ديال الطرق. Donc كنا كاين جوج ديال الطرق: soit تدير la VNA valeur d'origine moins cumul d'amortissement, soit دير 120 000 درهم moins 76 800 غتعطيك 43 300, soit غدير الطريقه الاخرى غدير la VNA تبقى في نفس الطر VNA fin, VNA début moins l'annuité, soit غدير VNA début. Donc la VNA début ها هي 72 000 moins هادي تعطيك هادي. Donc اختار الطريقه اللي بغيتو خدم بها. C'est clair. وغنبقاو غاديين حتى العام 2014 فاش نبدل غنبدا نخدم taux constant غندير هادي fois 50% تعطيني هادي وغنبقى غادي كذلك تنكمل الطابلو ديالي. Donc je pense que c'est هادشي راه ساهل ماشي شي حاجه. Donc بلا ما نضيعو الوقت في الشرح. Donc ندوزو دابا plan d'amortissement. Donc ملي عندي une immobilisation acquise en cours d'exercice. فاش نقول لك انا en cours هي شريتها في الوسط ديال العام. Donc فاش كان الوسط ديال العام donc عندي une prorata. Donc شنو prorata؟ ما عنديش العام كامل عندي غير واحد la partie من العام. Donc عندي واحد l'exemple عندي machine XM, date de mise en service le 26 2011. Donc عندي 6 في شهر 11. Donc مدوزت عندي العام كامل ديال 2011 دوزت عندي من 6 شهر 2011 حتى 31 12 2011. Donc dégressif عندي هنا 120 000 عندي 5 عندي taux 40%. كما قلت لكم تنبدا بهادو هما الاولين. Donc هادو هما الاولين. Donc قبل ما نبدا هادو بعدا تنعمر هاد les périodes هما الاولين. 2011 حد دوز عندي 6 mois, 2012, 2013, 2014, 2015 وبقى عندي واحد 6 mois باش نكمل 5. تنجي هنا تنعمر. Le taux dégressif 40%, 40%, 40%. بالنسبه ل taux constant مع عندي prorata ما تنديرش بحال عندي واحد هنا، ها هي واحد هنا. Donc واحد العام الاول ديما 20% باين بلا ما نضيعو فيه الوقت. العام الثاني ها هو تندير 12. منين 12؟ في الاول خدمت ب 100، دابا خدمت ب 12. علاش؟ حيت عندي les mois، حيت دابا فاش يكون عندي prorata تخدم ب les mois. Donc 12 هي شحال؟ هي 12 شهر. Donc 12 على 60 ناقص 6، منين جبت 6؟ هي ديال 2011، donc تنقص يعني 2011، donc عطاتني 22.2. العام الثالث كذلك، حيت 60 ناقص 6 هي 54، 54 ناقص 12 تاع 2012، حسبوها غتعطيكم هي 12 على 42، تعطينا 28.5. Donc غنبقى غادي بحال هكا، donc حتى ل 2015. ديما العام قبل الاخر غيولي عندي هنا le taux constant كبر من dégressif. دي كيما تشوفوا هنا، هذا كبر من dégressif وهنا كبر من dégressif. Donc هنا غنخدم هنايا ب le taux constant، le taux constant، c'est clair. Donc ندير نكمل الطابلو ديالي. Donc غندير 120 000 درهم، حيت هنا عندي prorata، حديو مع 6 mois. 120 000 درهم fois 40 fois 6 على 1200 تعطيني 24 000. Cumul d'amortissement عطيني 24 000. La VNA fin، قلت لكم اختاروا اللي بغيتو، الطريقه اللي وريتكم قبيله كاين جوج. وغنبقى غادي كذلك حتى العام 2015. Donc 2015 غندير 20 736 fois 66.66% نيشان اش عطيني 13 000، وغندير نكالكيل l'amortissement. Donc اللي ما ميتريش مزيان هاد الطابلو رجع بعدا يشوف الفيديوهات اللي قبل تاع l'amortissement constant، غيسهل عليه بعدا كيفاش يحسب غير l'amortissement cumulé وداكشي، c'est clair. Donc هادشي اللي كاين عندنا في الطابلو. دابا غندوزو les écritures comptables. بالنسبه لل journal ديالي عادي بحالو بحال ال constant. بحال دابا عندي 31 12 2011، شحال عندي l'annuité؟ عندي شحال l'annuité de Dassault؟ عندي شحال؟ عندي 24 000، ها هي 24 000. Donc 24 000 هي اللي غنحط في ال journal تاع 31 12 2011. بالنسبه ل 31 12 2012، شحال عندي في l'amortissement؟ عندي 38 400، هي اللي غتلقاو عندي هنا 38 400. كل عام غندوز dotation، ركزي معايا. Donc je pense que هادشي c'est clair. بالنسبه للعام الثالث عندي 6911، donc عندي 6911 في dotation. هما في l'exercice يعطيك عام واحد باش ما تبقاوش مخربقين. بالنسبه ل l'ETIC، état des informations complémentaires، هذا واحد الطابلو تيعمروه حتى هو في الناس في les milieux professionnels. Donc عندي في السطر، la colonne الاولى، عندي ال brut début de l'exercice. Donc عندي هنا تنكون عندي la valeur d'origine تاع les immobilisations في avant inventaire. عندي les augmentations، الا شريت شي immobilisation نحطها في acquisition، الا produit تنديرها في la production، الا دوزتها من donc virement، بلا ما نهضر عليها حيت غتخربقكم، ولا بعت شي immobilisation تنخرجها ديما ب la valeur d'origine. Donc تنخرج ب la valeur d'origine هنايا وتندخل ب la valeur d'origine، c'est clair. بالنسبه ل brut fin d'exercice، ها هو كاتب لك brut début plus les augmentations moins diminutions. Donc شندير؟ هادي زائد هادو، واحد فيهم الا كان ناقص هادي تعطيني هادي، c'est clair. Donc هو ال brut plus les augmentations moins diminutions تعطيني هذا تيتسمى tableau des immobilisations، c'est clair. دابا غنمشيو للطابلو، هادو تيتسموا les TIC، les tas d'informations complémentaires. في الشركات تقول لك عمر لي هادشي في stage ديالك، donc هادشي خاصك تميتريزيه. كاين دابا الناس نعرفهم انا خدامين في ال milieu professionnel وما تيقدرش يعمر لك الطابلو اللي هو ساهل. بالنسبه للطابلو ديال les amortissements، بالنسبه لهاد الطابلو هذا تاع les amortissements، تنحط هنا les immobilisations اللي عندي اللي امورتيت في هذاك العام. C1، شنو هي C1؟ هو ال cumul d'amortissement كما تشوفوا avant inventaire، هاو avant inventaire هو تنحط هنا dot، وتنحط هنا les immobilisations ديالي هنا، وكل وحده نحط لها dotation ديالها en face معاها في C2. كل وحده نحط لها على حساب التمرين اللي عندي dotation ديال l'exercice هي l'annuité. Amortissement cumulé، شنو amortissement cumulé؟ De l'immobilisation cédée ou retirée de bilan. Donc الا بعت شي immobilisation، الى عقلتو لي la troisième écriture تاع ال cession، تنحسب واحد ال cumul. Donc هذاك ال cumul هو اللي نحط في هاد C3 هنا، c'est clair. باش نحط ال cumul d'amortissement، الله يرضي عليكم، نحط ال cumul. ولا كان عندي شي immobilisation سالات بحال les frais préliminaires sont totalement amortis، نغوتيريهم من ال bilan ديالي. من بعد تحسب ال cumul fin d'exercice، شنو تيساوي؟ C 4 هو C 1 plus égal C 1 plus C 2 moins C 3. Je pense que هاد الفيديو يكون عجبكم. Donc هادشي راه ساهل، غير ركزوا فيه. Donc من بعد ان شاء الله غندوزو les créances clients. دابا غنعطيكم واحد l'exercice باش تخدموا عليه.